Ari nigo yaburiru kureta ababwatani bonsi amo eriyo kurigereria na gukwanira umuchando umuroberio CBC obwate. Omo principal Joseph Makori nigatebere buna nere buya gukwanira amakongwa beiraroro asogo chia gwikirania obuyabu umuroberio yo. Ayo asinchira gwikirano tigango tonyanyore kolengana no muri kitso Gilbert Kobi. Serikali ya Kenya yabeire kigutwara chi system chinyinge chichisemi muna elia entangani ya 743 alafu egacha elia ya 844 na indebono twenyorire aso murobirio omogeni omanyiganete buna CBC omurobirio yoiga nigo olene kerenga gyokoba okubumanyi wakora ensemo na amasomo ase abarokigwa nonye nabo obotutukanu bo obonene bwanyaka obokorekana aso murobirio yoiga. What are a lot of challenges? These people should go to the drawing board. Onye yekire kuika this level mba kwenye change of course. But they should go with speed. Bakolega. But bring all the stakeholders on board. But we have a challenge. Do what a challenge. Yaba ari mugaki. Anchamo be flexible. Yanda the fresher courses. The tooling yagirora. Ibita we printed in plenty. Already. Abayibuli kwanza abayibuli kwa. Kana wapi ku prepare abana psychologically. Babe ku in public participation wate bunga kia abayibuli. Abana na abayino. The system tolere de giringi yakuli kweli. Chingaki 743 yarenge umurobirio no rengo woko mwarigania omorokigwa gocha sechisemi cyarenge buneki ya CBC chingaki echo mono gutore school guchimplement yarenge nene ege tutwari bwe togerega ki the master of content yono mwarimu gosomia igotu ababagita marieta ganyarevere no muntu chemistry no muntu biology no muntu warte umanyite giago koroso mete buya. Iyi miringa ichi system kiri abantu bari gutrain kukare mba manyite kibare ko gende university bakora gose college ba train baguja bono tariko gisia no muntu kusoma buya sana uri buya. Ebiro 844 yacha kolengana no mumanyoyo wechisemi egetiro nkiabetaro asengencho syllabus njarengaro egendo runga syllabus njarengo buna ntubari tuasomete the first 844 syllabus njarengo yale kororekana iko bia renge bisirwa bia chite bisini niga bia rego tuarego some na tuaru feedback to the department curriculum development the department ministry of education na ndwaje ko improve. Ebiro CBC asoire ase okobwaterwange amone serikali amona babwatani bechisemi omochando boigo rorekanire ko barro na getiro kororekana ase ogwikirana gukomorobirio yoiga no mwane concept ririarensi ozengire detiri endo mwebori amote bikuruka na keke gwikaba pinganira umwarimu yakutamanyite mama nde batiga bano cyo bakundu kwa system ngeka system bikuruba data this batch abarimu basoire ase CBC boigo mbabwate obokongu ase guchwikirana murobirio monyene bakete igebwate a lot of difficulties in schools buna bono nduwati barimu abarimu bari basomde system kiri kinkoro no baro imba ile to refresh courses chinde bachikote bunga kia barimu mutako egendo tungo chinji tolikirega iko bakuiru ndo runga chi seminar cha 2 days 3 days baira ni bunga basomiwe wasomile university nutake in the first 10 years prestige de rumonta bwate de rade atage tauro kinga na jina chide university yone choko kunye bwata buya bona abo gosomie at the back of the mind no maidega ki iga aru musara raja kuli tariko sominaja no gosemeria kwa bayiboli aborokigwa abarimu abagwatani bechisemi amo ne wizara yechisemi koerera oboikiranu bororo na kolenta botoereru ase oboikiranu wechisemi echiga nemiruri anyako bagye kubekwarro ngoribotiria Getembe TV korwa asensemo ya machoge borabu county ya Kisii Marita ne Gilbert. Biamona sana muri kitoko